sa oledki nagu noh , man on fire , sa oled nagu ole, säraküünal . Sa ei ole lihtsalt säraküünal , sa oled säraküünal , kes on nagu mõlemalt poolt korraga põlema pandud ja lihtsalt sa pead seda keskelt hoidma ja noh , varsti . sa tead , et see jõuab kohe sinna keskele . Need tulukesed kohtuvad . jaa , aga ja... nagu ma üritangi nagu , minu hu- , ma olen jõudnud enda huumorisooneni elu jooksul katse-eksitusmeetodil . no open mic'i mentaliteet . jaa , see on väga aus . see selleks , aga teine asi on see lauatagune huumor , vaata mm-hmm. mäletan , ma olin väike poiss , keegi tegi nalja , ma hirnusin nagu , kõht kõveras , vaata . aga ma ise ei osanud mm-hmm. . siis kuidagi mingi hetk hakkas nagu kuidagi kuskilt paistma , midagi hakkasid üritama . 80% nullised naljad , vaata mm-hmm. . vahepeal tuli midagi , siis nagu saad vanemaks ja saad vanemaks ja saad vanemaks ja noh . ei taha nagu hästi öelda , aga nagu läheb , ikka peabki paremaks minema , vaata mm-hmm. . ja ma üritangi lõpuks jõuda selle punktini , vaata , mis ma sulle alguses rääkisin , et pane mulle ära ja ma tahan aru saada , millal on see lõppenud , vaata mm-hmm. et ma ei taha sulle ilma nagu noh , ma ei taha lihtsalt sellepärast vastu öelda , et saaks vastu öeldud , vaata. Ja okei okay, okei okay. tahan tunnistada , kui nüüd on nagu värav löödud. Päikesejänkude podcasti täna on meil külas Tauri Küla , MC Underground , räpilegend. Vastupidi on see Underground MC , ajaja , sest muidu sa oled maa all. Täpselt, täpselt. Jaja ootage, skeidi videoid tegid või? Või te tahtsite teha või? Ei, nagu legit sõitsin skeiti nagu mitu aastat ja siis poisid olid suht, siia maani sõidavad, kas tollel ajal sõitsid ja oligi videokaamerad ja fisheid ja aga te võite nii hulva? Et nagu tõsine värk ja ma ise ka nagu lasin mõned setid nagu üles filmida mul on nagu võibolla siia nii on kellegi kettal kuskil alles kus ma tegin mingit trikke. Oh, see oleks üli kõva, kui sa saaksid selle, ma saaks selle panna siia video algusesse. See on võimalik, jah. See oleks päris naljakas. Mind kutsuti Flatmasteriks. Okei, okay. Flat oli see, kus maast tehakse. Flat on maatrikid, nagu oota tehnilised yeah. trikid, et põhimõtteliselt ma nagu ei julgenud väga mingit treppega mingit suuri hüppeid teha. Mm. Siis ma tegingi rohkem selliseid, et noh, et kui sul on nagu piirid ees nagu skilli arenemisel, vaata, siis ma, noh, sa saadki seal heaks, näiteks pime, vaata, pime kuuleb üli hästi, sest ta ei näe. Jaa, yeah, Daredevil. Just, aga mina nagu, ma ei julgenud suuri asju teha, siis ma pidingi nagu väiksid asju hästi tegema. mingit trikke tegin Tartus umbes esimesena, mingi nolli treesid ja switch treesid, vaata. Yeah. Ma tegin 2007 nii, vaata. Jaa, see on see, kui sa nagu jah, ilusatele pihvide ei julge ligi ajada, vaata, aga paksa pihve kepid üli hästi, vaata. Flätti, vaata, teed seda flätti, vaata. Ei, üli hea võrdlus, vaata. ei, ma ei tea tegelikult, sest ma nagu skeidivend ei olnud. Ma käisin siis liiga palju trendides asjades ja mu vanemad ei olnud nõus rula ostma mulle. Ma olin suht noor siis, kui see minu vanustel hakkas skeidi teema. Sa oled seal tõuksi generatsioonis või? Ei, ma tegin parkuuri. Ma olin see event, sest selleks ei olnud vaata mingit asja vaja osta. Sest tõuksi jaoks on ikkagi tõukarates vaja. Ma mingi üks suvi ma vist äkki sõitsin või tõuksi, aga täiesti tavalise tõukarataga. Hmm. Mingi väikese venna, mingi oranj tõukeratas, millega ma proovisin enda, mingit asja. Mul oli kenda tõukeratas, aga see on nagu skeidi tarveks, see oli niisama yeah. chillimiseks. Aga need olid nagu suht, see oli teema teiega. Hmm. Kuigi nüüd tundub veel rohkem olevat teema, nagu noorte ajas. Hmm. Aga muidu see paksude püffide näide, mis sa tõid, et just tõmbasime sõbraga, jõudsime Tallinnasse, tõmbasime Tinderit sisse. Täna on 10. augustist, 11. august. 11. august. Täna on 11. Jah, ma... Homme saab 12. august, ehk siis mul saab homme Tinder Gold saab läbi. Ui! ja ma tegin, purjuspäga tegin Tinder Gold endale. Jah. Ja siis homme saab läbi, siis ma tõmbasin kiirelt nagu, tõmbasin kuradi Tinderi sisse, kui Tallinnasse jõudsime, siis ma ütlesin sõbrale ka skeemi, vaata, et kus Tinderis oled, vaata, et siis kui sa näed mingit üliilusid piffi, vaata, swipe'i vasakule, nad saavad sitaks tähelepanu seal lamp, vaata, võta sellised 6,3-seid. et nagu nendega on veits kindlam, vaata, et nagu... Yeah. Saad aru teoriast on ju. Ei, ma saan su põhimõttest aru, jah. Nagu, et nondega veits rohkem lootust kui nende... Konkurents on väiksem. Just, ja nad, jah, tahavad rohkem tähelepanu. Jah. Vähem vaeva. Sul on ikka kõik läbi mõeldes. kui sa vaid teaks, mõne aasta pärast teevad järgi, siis... siis jah. Jah. Ei, see on päris hea. Aga mis seal Tinder tegid lihtsalt niisama täispeaga? Tinder on selline... Ta ei ole nagu
kainepea otsus vaata, et vabatahtlik otsus, et või et ma teen nüüd Tinderi või ma ei tea, see ongi umbes see, et sa oled no, veits joond ja siis mõtled, et või pohku ma teen Tinderi. Mm. Siis ma tegin kunagi aasta alguses, siis kustutasin ära, siis mingi 5 või 6 kuud olnud Tinderi, siis mõtlesin, et pohku teen uuesti, aga siis tegin selle, mis seal on see Tinder Plus või? Tinder Plus yeah. on see, et sul ei saa swipe'id otsa. Ja siis järgmine level on Tinder Gold, kus sa näed, kes sind on ka likinud vaata. Siis ma tegin ka alguses nagu Tinder Plus, et mul ei saaks likeid otsa. Okei. Okay. Siis nagu jäin mingi veits rummi veel ja siis pohku Tinder Goldi vaata. Oota, aga see, sul on, saab olla nagu aga Goldis on ka swipe'id lõpmatu või? Jah, ei nagu Gold on nagu plus lihtsalt nagu next level veel või? Rohkem lihast on peale kasvatanud vaata. Aa, tavai, tavai. Sama asja, ei Goldis on juba ammu olemas see teema vaata. Okei, okay, ja Goldis sa saad muuta asukohta ka või? Mis asukohta? Enda asukohta. Kus see on? Seda saab tavaliselt ka ju. Saab või? Muidugi, vist. Ma ei tea, ma pole sellega tegelenud, aga ma eeldan küll. Aga Goldis sa lihtsalt näed, et mulle tuleb teada, et, oh, et keegi nagu swipe'is sind paremale, vaata, siis ma näen, mihukad on, siis ma nagu otsustan, kas ma tahan tema ka matchi või taha, vaata. Aa, nii lihtne ongi, jah? Aga no, palju sa maksid selle eest? Seda on mingi 16 euri kuu, või? Kallim kui Netflix. Jah, aga no, Netflixi sa maksad iga kuu. Tinder Goldi ma tegin selle kuu aega ära ja siis ma panin need cancel subscription, eks ju. Et mul saab homme läbi ja siis on läinud, vaata. Et ma, jah. Aga lahe on see Tinderi märk on kuidagi kullast, vaata. Mul on mingi bit ka, vaata, et mul on nagu Tinder Gold aga iPhone 5. Jah, see on väga nõjakas, minu mõelest. Ja see, et kus sa näed petad nad ära, vaata. Mm. Sul on raha ja värki. Ma praegu mõtlen kogu aeg, kas Dan tuleb või ei tule. Aga kusjuures me ei olegi rääkinud, miks Danni pole ju. Aga jah, kusjuures jah, nagu väike üllatus, üllatus osa on täna, et Dan ei ole enam selle saate juht. Jah, me ootame ta siia pihipinki vaata. Jah. Aga no, iga üks kaevab endale ise augu vaata. ja podcast pidi algama kell 4. Ah, tavai, tavai. Kus hundist juttu? Kus hundist juttu? Pakõlli pala. Räägi. Jõu. No jõu. Kus sa oled? Kuule, Telliskivis. Ah, tavai, stuudios või kus? Ei, me oleme Rogeriga siin stuudio ees praegu. Ma teen Tobi ja siis ootame sind. Ma olen ka stuudio ees. See asja sisse või? Jah. Aga... Ma kirjutan Rogerile, aga... Ei. Ära praegu Roksile kirjuta, ta on kiire. Aga ütle mulle, äkki sa saad see akna alla tulla, me viskume võtmed sulle või? Okei, või sa võid vastu tulla mulle. Tegelikult, nagu ma tuleks vastu... No, sa võid visata. Me viskume võtmed sulle, äkki siis on veits dünaamilisem see olukord. Tavai mees, tšau. Ah, see on päris hea plaan, jah. Selle peale me isegi ei tulnud. Kurad see ikka, noh! Tead, sa ütles, et üks uks läheb kinni, teine tuleb lahti. Vaata, nüüd on see, et ma viskan juba ette ära võtma. Ta kuradi otsis sealt maas seda võtit. Ma tänases episoodis on suht palju elemente. Mingi võtmete hakkab viskamine. Tinder Gold. Dan! Damn! Mis isegi peaks, mis 16-18? Oh, 20 minti. Samas ma ei saa tal väga palju puid panna, sest ma jään ka mõnikord iljaks, aga noh. Jaa, aga ta arvab, mitte siis, kui külalised on. Ta arvab, et ta on pea esineja. Ai, jaa, ei, ta enda peast ongi, jaa. Mm-hmm. Ta on lihtsalt full peategelane. Aga täna tal joppas, et me üldse seda nagu võtame siit. Jaa, et võibolla on see, et kredi ära isegi. Ma oleks võinud lihtsalt nagu hääletu peale panna, mis ta teeb. Jaa. Mitte midagi. Siis küll jaa. Ah, ta jookseb jaa. Ei, aga ta püüdis suht lahedalt see kinni. Ta jooksis, müts lendas peast ära. Või. Ja nagu auto teele ja jooksis ja siis ma viskasin juba ette vaata. No tead, nagu sa pead kossus pead, jooksu peale söödu vaata. FIFAks kolm nurgaga. Jaa, ja siis ta hüppas ja püüdis kinni noh. Poleks elu sees, aga samas tal on vaata need head suured sõrmed. Mm. No, ma neid ei tea. Nende näpude vahelt ei lähe midagi läbi noh. Okei. Okay. Ta on no, vorstikesed. Tšau. Juki umes. Tauri läks hea kärsituks, ta ütles, et me peame kohe käima, noh. Okay. Me kell on 16-18, me olime 15-50 siin, vaata. Jaa, ma ei tea, aga ma jõudsin kella 4 ja siis Rogeril on telefon väljas ja ta ei kommunikeeri, kui ta võiks
okei, okay, sorry, hea mees, see on minu viga. Aga kuuled, mul see pärast, mul viskab sõber meid siit potikusse. Jah. Et me ei pea selle pärast muretsema. Tauri Orgunnis kõik ära, no. Ei, see on väga hea, sest te ei liigu trammid otsa potiku ette, et kahjuks. Jah, aga meid oleks... Läheb küll, ju. Jah, aga siis... Aaaaaa. Mul on ebamugav, et... Joi, on su mugav praegu, Tauri. Ma üritan oma Ismar minna. On su ebamugav. Ära muretse. Ära muretse. Vaata, mikrofon keeras kõnes kohe sinu poole. Nii, räägite sitta minust siis, jah? Kui sulle see rääkinud? Suur sinust ei rääkinud väga üldsegi. Meil oleks üldse meelest ära, et tulema pidid. Oota, me siis olemegi sama venda. Te olete täpselt see sama venda. Mine putsi. Jaa, selleks nagu... Sellest ongi eriti naljakas. Kus te olete koos ühes kohas. Kus juures ma... No ma olen teil, noh, need YouTube osi kõiki näinud ja me saame nagu eraldi sellest rääkida, kas me oleme sama vend või mitte. Mul on päris mitmed argumente. Ah, okei. Okay. Aga mis ma tahtsin sulle öelda, on see Odense karp, vaata. Ah. Ma olen tähele, et sul on kile või mis kile. Ah, et ma võtsin valesti ära seda, jah? Ei, asi pole üldse selles. Asi, noh, vaata, et kui sa seda ära võtad, nii, siis ta on võetud. Aga mul on see nagu retakas kiiks, vaata. Et ma ei saa jätta Odense karpi. Mis teed? Ma üritan... Mikrit logiseb. Okei. Okay. Ja keerin, sa kui sa hakkad seda võtta, siis see siit vahelt ära. Vaata, muidu sa keerata ümber selle. No okei, okay, ma vist saan kuidagi. Tõid nii. Point on selles, et ma ei saa Odense filosoof. Ma ei saa Odense karpi jätta nagu nii, et ta nagu ei matchiks, vaata. Et sellist asja nagu minu puhul ei ole. Et kui ma võtan karbi, laksti, nii, nüüd läheme eluga edasi. See on kõige parmulikum nagu... flex, mida ma olen kuulnud. Sa pead nagu ruubiku kuubikud saa kokku. See on... Ei, lihtsalt kossid peavad olema kõrvuti, kui ma tuppa lähen vaatan. See on see, millest Ari räägib, vaata, et alati on vastus olemas. Mitte kunagi sa ei jää vastust võlgu. Ja, aga sellega on see teema ka, et eks ikka nagu inimene õpib ajapikku. Ja no, on veel inimesi, kellel on alati vastus olemas, vaata. Aga inimene peab aru saama, millal vastust ei tohiks olla. Okei. Okay. Et nagu ma üritan, mul on küll vastus olemas, aga ma üritan teha nii, et see vastus make'iks sensi. Okay. Et ma ei taha, et mul oleks vastus olema sellepärast, et mul oleks vastus olemas. Saad aru? Ja, et sa ei taha iba ajada. Et ma tahan, et kui ma sul midagi vastu ütlen, et siis nagu, et see oleks on point, vaata. Ja kui sa oled mul ära pand, siis ma ütlen, okei, okay, sa mõnid mul ära, mul pole comeback, ei tähva. Sinuga ongi üks pidev ära panemine, vaata. Et, no see ei ole ka arv, vaata. Teile võistlus alati. Ja, et noh, iga või hakka. Noh, aga kellele meeldib igav elu? Noh, just täpselt. Te oletegi tegelikult vennad. Ei. Teil on selline vendade vaheline. Kas me räägime kohe sellest, kas mina ja täna oleme sama inimene? Ei, ma võin nagu rääkida sellest. Aga teil on isegi püksid samamoodi, et sääred on paljad. Vaata, mõlemad lasete oma sääremarjad hingata. Vahel, minu püksid on 50 euri, tal on 5 euri. Noh, ma ei hakka sinna kaevama. Mulle meeldib, kuidas sa saatsid enne Kringklubi showt, sul oli, sa panid Kaur Tõral ära ka. No, sa ütlesid... See oli jooksev. Ja ei, Kaur Tõra... See oli mööda mind, ma ei mäletagi seda. Ja just täpselt, see oli nothing to you, see oli väike... sääs, kes jäi su kämbla alla. Aga kui see oligi nagu, noh, Kaur Tõra, ta on mingi 13-aastane poiss, vaata. Ja siis ta püüdis nagu sinuga riffida, et Tauri, sinu riietuse järgi saab aru, et sa oled töötu. Mina alustasin. Sina alustasid. Õigus, jah. Tal oli see enda pilt, vaata, kus tal oli Kaur Tõra, siis tal oli teie särk seljas, kus tal on päikseprillid peas, vaata. Siis ma ütlesin tal, et kuule, et sul näeb nagu riietuse järgi ära, et sa lõpetasid just 9. klassi, vaata. Ja siis ütles, et tood, riietuse järgi, sul on nagu töötu, vaata. Ja siis mõtlesin, kuule, saab töötu, mingi 2 eurist riidet selles. Ja, aga sa läksid konkreetselt, noh, okei. Okay. Seda enam, et sina alustasid selle beefi. Ja, aga nagu, kui ma alustan, siis ma lõpetan. Ja, ei, aga sa konkreetselt nagu, noh, ta püüab midagi ükskõik milles kinni, noh, tal on paanika hoog. Ei, ma näen tal silmad säravad, ta vaatas mu battleid, ta oli kohe mingi, ma tahan suga battleid teha, vaata, ma küsisin, et kui sa vaatad filmi ja sa näed Brad Pitti filmis, kas sa mõtled, et sa tahad Brad Pitti koos näidelda või? On point. Ja, et nagu enne lõpubossi on nagu etturid. ta ei ole isegi etturite juures veel, vaata, siis mulle meeldib see, kuidas tal silmad säravad ja siis tuleb võiks töödelda
jalaga maa peale tuua ja aga see vaata mis minu jaoks oli naljakas oligi see et kui ta ütles sulle et sinu riietuse järgi saab aru et sa oled töötu noh mis on selline no madalal rippuv puuvili onju Yeah. Et noh me väga klassik see, jah, väga selline klassik sul ei olnud muud midagi öelda et, vaata, jah, aga see et nagu et sul et sa läksid ta peale vaata nagu noh sa panid nagu kuuenda käiguga talle vastu sa olid lihtsalt nagu see on need on 50 eurise püksid mina sinu asemel ei möliseks tatt sa konkreetselt noh ta situs natuke püksi ja siis ma ütlesingi noh sa läksid toast ära ja aga ma nagu noh ma ütlesin siis tõral ära noh ära muretse Tauri on veits muin vend ja siis mingi paar minutit hiljem sa vaata situsid selle peale ise oo oh, jaa vaat siin ongi see et ma ei saa selleki. Ma isegi ei mäleta kelle peale ma ei saa sulle liiga palju Jakobiga ajama ja sa nägid kohe vaata et su vanem vend on ju beefis mingi noorema koomikuga sa oled nagu türa ma pean ka beefima vaata sa tahad nii väga Tauri moodi olla ei asi on selles me jõuame sellest rääkida ei alati kui ma annan Taurile millegi eest sitta siis ma nagu mõtlen et oota aga ma ei taha silmakirjalik ka olla sest et sageli ma panen end tähele et fuck aga mina ju ma ei tea ma ütlen tõrale sitast või mitte tõrale sellele kuradi Jakobile jaa aga noh ta noh ta on nagu välja teeninud selle ka Jakob on jah aga just tahtsingi rääkida sellest et noh mis sa ütled et sa ei taha olla silmakirjalik kui sa nagu ütled kellelegi sitasti vaata kui ma ütlen et te olete mingi kaks pederasti vaata siis te nagu näete et te näete et see on lihtsalt mingi sidesõna vaata see ei tule südamest see on lihtsalt tšau aga nagu on olukordi vaata kus ma satun hoogu onju ma teen seda mis ma teen siis ma näen kuidas inimesed silmad põlevad ja nad ütlevad mulle midagi tõsiselt vastu ja siis mul on see et nagu noh mängime erinevatel mänguväljakutel vaata minu ma ei mäletagi et ma sind pedeks kutsusin vaata aga siis keegi tuleb ja ta tahab mind ära tappa vaata ja siis nagu ongi lihtsalt see et kui sa saad minust aru siis see on nagu sa saad aru ei see on just nagu mulle nagu just meeldibki see su juures et sa nagu noh sa ei hoia nagu mitte midagi tagasi et sul ei olegi noh sul ei ole filtrit sa nagu eks ikka ole ma lihtsalt mäletad jaanipäeva kus jaa, ma vaatasin ma olen teil kõik osad ka ära vaadanud ma olen kursis et nagu too midagi esile ma ei saa on point ei aga lihtsalt noh kus sa see Sandri tegi vaata värke. mina läksin jaanipäevale mõttega et oh siit tuleb selline ja see oli enne suvetuuri esimest päeva siit tuleb nagu selline mõnus sõprade vaheline häng me räägime mingit lugusid meenutame asju üksteisega sina tulid jaanipäevale konkreetselt mõttega et oi see tuleb üks battle see tuleb sa Tauri sa ma ei tea kas sa nagu palju sa mäletad või kui su pikad su mälulüngad on aga sa konkreetselt ma olen kursis aga sa konkreetselt 24/7 lihtsalt mölisesid minuga mis on nagu see et ma ei taha ka vastuseid võlgu jääda sa ei peagi jääma aga siis mina tunnen kui ma ütlen sulle vastu siis mina tundun ka tüüp kes mingit beefi üritab teha ei vaata kõik see algus minu sünnal juba teil oli omavahel väike rap battle onju aga see oli sõbralik jaa et sealt te tõmbasitegi vaikselt käima nagu kuidas ma seda seletan sulle beefi ei ole olemas räägime asjast valemina ma ütlen sulle midagi sa ütled mulle vastu ma ütlen sulle nüüd uuesti ja sa ei taha vastust võlgu jääda aga nüüd sa pead nagu tajuma kas see nali on lõppenud või sul on veel ehitada et sa punud võrku nagu mingi ämblik ja see ongi see millest ma alguses rääkisin et tuleb osata õigel ajal lõpetada ja aru saada kuna on sul ära pandud vaata jaa vaata aga ma ei ole harjunud nagu olema olukorras kus mul ära pannakse vaata sul oli ja ole aus sa oled muidu sul oli veidike see ka vaata et sa kuidagi hullult paned Arit ja Sandrit nagu pedestaalile ja nad on väga kõvad vennad nad on väga kõvad vennad ma sooviks näidet siis ma oskan kommenteerida ei no kogu jaanipäev
väga spetsiifiline näide täna. Su argumendid vaata, nagu... osalt oli selline nagu sõbralik nagu riff, sõbralik nagu üksteise tümitamine, mis on fine, me oleme koomikud, me teemegi seda. Mm-hmm. Aga teiselt poolt sa tahtsid näidata Arile ja Sandrile, kui kõva vend sa oled, sellega, et sa noh, püüab mind mutta tampida. Ma ei usu, et mu motiiv oli see, mis Sten praegu ütleb. Ma tean, et see võib nii tunduda, aga ma arvan, et Sander ja Ari nagu teadsid enne jaanipäeva, kui kõva vend ma olen vaata. Selles ei ole kahtluski. Nagu ma olen 3 aastat nagu olnud satsis, et ilmselt nagu on mingid arvamused tekinud vaata. Aga võib-olla lihtsalt nagu võtta seda komplimendina, et ma tunnen ennast sinuga mugavalt, et mul on seda asja võimalus teha. Et nagu Sandriga, Sandril on... Ma ei saa eristada täispeaga Sandrile ja öelda, et jõu pederest, mis teed vaatest, et ta ei viitsi sellega tegeleda vaata. Aga nagu sulle... aga sa teed seda sellegi poolest. Ei tee. Sandriga on nagu... Sandri ei viitsi mingi pasaga tegeleda vaata. Ja. Ei, aga Ariga nii kaua, kui nii tal nagu mingid hood peale ei tule, on ka fun vaata. Mm. Ja ma kasutan seda akent ära vaata, kui Ariga saab funnida vaata. Mm. Sest kell saab 7 või kell 8 ja ütleb, et nüüd on vaja koju minna, siis ta läheb koju vaata. Mm. Et nagu ta ei lähe kunagi koju too. Ta ei ole väga kodus. Ära. Aga vaata, ma nägin sellest, et kas või vaata see tänane lindistus, mis meil tuleb, nüüd me teeme seda, mis käib praegu. ma mainisin nagu eile oli Odeon institutsioon, ma mainisin Arile ka, ai jumala kõva Tauri tuleb meile külaliseks, ma olen juba ma olen põnevil ja siis Ari ütleb, ai ma tean Tauri kirjutab mulle iga tunni aja tagant, mida ma Tänile peaksin ütlema ja siis, või Ari, eks Ari lisab ka natuke nagu juurde, ma võin praegu tõmmata history lahti, ma pole mitte kunagi küsinud, mida peaksin Tänile kirjutada. Ma võin sulle näida, viimane asja, mis ma Arile kirjutasin, kunagi... 5 minutit tagasi. Ei. Nii. Ja, aga sa tead, sa võib olla Ari jutt ka, vaata. You never know. Ei, nagu Jariga on chat siin ja see chat näeb välja selline. Viimane kord kirjutasin 30 juuli talle, saatsin videosid. Mm-hmm. Nii, ja põmps see teema toimub nii, et... kirjutasin tüübile 23 juuli 3.48 öösel, kus oled türakott. Siis on... see oli suvetuuri ajal. Siis vaata nii, siis on järjest saadetud videosid, millele nagu ikka Ari Masti Mustanel ei vasta mitte kunagi. Siis sinna tekst ta vahepeal küsib midagi, kui tal vaja on, siis tal on pohku ja vaata. Siis on seal mase hakkas. Ja siis... mulle meeldis see, et kunagi oli mingi... Ta siinib sinna kui mingi kuum biff Tinderis. Ja aga sa tead, et ta ei saa neid videoid. No, miks ta ei vasta videotele? Ongi see, et tal on vähe kõneaega. Tal on nii... Ja sellel venel lihtsalt, ta oli lae videod ära. Tal on nii põnev elu lihtsalt. Ta isegi ei näe, et sa videoid saada. Ühesõnaga, ma tassin jõuda kohani, kus ma kirjutasin talle nii, et see oli mingi 4 nädalavahetust järjest. Ma kirjutasin talle segi peaga, pede oled, pede oled. Pede oled. Küberkiusamine. ja ta ei vastanud ühelegi. Aga mõtle, kui ta kodus loeb seda ja ta nutab. Mida ta nutab? Ta lihtsalt räägib mingi piffiga edasi, kellega ta räägib. Ei, aga pohku, me ei pea Arist rääkima enam. Mulle meeldib see väike nagu Game of Thrones, või see, kus... Ei mees nagu vaata... Sa võtad samal ajal jalgadega kilekotist õlli. Ei mõtle mees, nagu mingi aff. On nagu liialdus. Mul on siuke tunne, nagu ma oleks suguvõsa kokku tulekul. Point on selles, et on nagu liialdused ja on nagu täiesti imetud valed. Ja see, mis ma peaksin Tänile ütlema, sellist asja ei ole olemas. Ma võin ise ka enda peaga mõelda, mis ma sulle ütlen. Vaata, mul ei ole vaja Ari otsuseid selle. Ei, see on... selles mõttes vaata. Ma nõustun kõigiga, sa oled kõva enda. Oi, kui rahul. Nüüd Tauri võibki püsti tõusta. See ei tähendanud midagi minu. nagu vahet ei ole. Aga ühesõnaga jutt algas sellest, et ma olen 27, vaata. Mm-hmm. Te olete 23. 24 olen mina. 23. Ma olen 23, jah. Ja siis ühesõnaga jutu point oli see, et ma kõvatasin Sandri ja Ari ees sinu peal liugulastes. Mhm.
ei ühesõnaga point vaata mis ma sulle just ütlesingi et nagu ma võibolla lihtsalt tundsin ennast nagu joobes peaga mugavalt ja ei mõelnud vaata mingitele asjadele mugavalt aga, ja aga kui tuleb hommik ma olen nõus vabandust paluma enda pead parandama ja eluga edasi minema ei, nii, kui tuleb hommik sa teed uue purgi lahti sest et ma vihkan draamat vaata ei, sa, aga no sa pead ka sellest aru saama et Dan elab nagu koertega koos onju ja tal on see tal on see karja vaata see karja see mentaliteet ja ta vaatas nagu selles olukorras et oh shit siin on nüüd Tauri ja ta üritab redelil vaata nagu kõrgemale ronida ja ta teeb seda nagu minu kulul ja ei. Siis tal tekib see et ja siis sealt tal tuligi see ma mäletan et Dan võttis minuga ühendust mingi jaanipäeva paiku oli mingi saad aru et Tauri on nii munn ei asi on selles et see oli nagu minu jaoks vaata väga unnecessarily pingeline jaanipäev lihtsalt sellepärast et mitte nagu noh mitte millalgi muul ei olnud fookust kui lihtsalt see et noh pits on, aga see ei olnud see ongi see et sa tõmblesid ainult minuga vaid sa tõmblesid nagu kõigiga sa tõmblesid Mikuga noh Mikk on hele mees ja aga sa jätad ütlemata selle et nagu minuga tõmmeldakse vastu ka vaata aga ei, ma ei maini seda siin otse-eetris ei no jaa aga vaat see on dünaamika mille veits oled nagu Mikk sina loonud Mikk tõmbles muga siis kui ma helele kõrval istusin vaata läks nagu keema vaikselt ei ühel hetkel üks naljakamaid hetki ja vaata tagasi vaadates see on kõik ülinaljakas ma tean millest ma räägin kui sa lõpetad üks ülinaljakas asi mis sina ütlesid see oli ilmselt sinu parim line nagu sellel jaanipäeval aga ma tuletan korra meelde et minu jaoks visuaalselt kõige naljakam ja siis sina võid enda asja rääkida minu jaoks oli nagu ülinaljakas kui noh sa ikka nagu praadisid seal päikese käes see oli noh piik päike oli mul on teistsugune nahk ka vaata ma lähen punaseks ja päike oli see niidis no see on veidike ka noh su maks ei saa hakkama ja su nahavärv muutub ei mis minu maks väga hästi hakkama ja sa näed kus ta neid õllesid järjestelt kotist välja võtab ma olen maksa lõpuni teinud ei aga maks on level 99 maks on maxed out aga kus sa istusid seal päikse käes ja sa nägid noh vaata kõik ütlesid sulle et mine tuppa või noh mul oli päiksekreem laua peal ma tõin päiksekreemi kaasa ja keegi nagu ei öelnud sulle et sinuga nagu tõmmelda et oh Tauri sa näed välja nagu sa nägid siis välja kui sa käisid Tšernobõlis vaat noh külas no ja sa tulid tagasi ja sa olid nagu noh sa nägid välja nagu konkreetselt sa aitasid seal selle tuumajaama katust puhastada et sa olid täie noh su läikiv higine punane paistes ja noh päike oli see niidis ühtegi pilve taevas ei olnud ja sa olid mingi 6 tundi järjest lihtsalt istunud see on ja... see Ari telefoni taustapilt ja Ari telefoni taustapilt ongi ta sina on täiesti ära põlenud ja see on ja ühel hetkel kuna Mikk oli täiesti nagu ketas su peale tol päeval no kõik olid veits vaata ja siis kui Mikk tuli nagu su selja tagant su selg oli täiesti ära põlenud onju ja ta andis sulle täiesti just laba käega sõbramatsu niimoodi lataki ja sa läksid kas sa annad täiesti just sõbramatsu ei no sa ei anna ja see noh eks see oli tema poolt nagu passiivagressiivne asi või noh agressiivagressiivne asi kui sa lööd kedagi see on nagu see ei ole väga passiivne aga noh see kui sa läksid konkreetselt kettas seda peale sest et noh see oli valus see on arusaadav siis ühesõnaga ei on küll jaa aga see oli noh see nägi naljakas välja ma räägin põhjustest ka veits tagamaad usun et tegemist oli teise päevaga ja mitu päeva te kokku olite seal kusjuures oli nii et mina jäin vist viimane öö ma jäin Heelika ja Sandriga kolmekesi et ma magasin seal saunas no sauna ees seal Helika ja Sandriga kahekesi vaata Sander kuule ei see oli see kui teie tõmbasite öösel seal nahku ja ma olin autoga ja ma olin joonud ja siis me käisime või meil tuli hull päev järgmine päev Sandriga me käisime läksime kuskile sõitma siis lõpuks käisime seal ta vanemate juures Võrus ja mis iganes aga ühesõnaga ma räägin põhjustest mis ma olen avastanud on see et
esimene õhtu jooki panna, fine. Pane kaks päeva järjest jooki ja siis sa leiad nagu, ma olen leidnud endast selle, et ma kuidagi mu emotsioonid aktiveeruvad järsemalt, et nagu, kui ma olen kaks päeva jooki pannud, siis teine päev ma lähen tõsiselt vihaseks vaata. No alkohol põhjustab impulsiivsust. Ja ma nagu, kui on teine päev, siis ma nagu tõsiselt, ma ei ole see, kes ma olen vaata. Mm-hmm. Aga noh, see lihtsalt ongi selle pärast, et jah, see oli teine päev ja ilmselt siis võibolla ongi veits siuke rohkem võsa reporterlikum olemine vaata, et siuke ma olen sa oled nagu putsi, mingi mälus doktor Vasiljev. Ma kujutan, kui sa teed oma tervise võtid praegu, eristab mingi kuule ja siis ütleb, ei teine päev on okei edasi juua, aga siis sa pead arvestama sellega, et sa hakkad inimeste peale karjuma, sa lööd oma naist, aga see on okei, sest et siis tuleb juua kangemat alkoholi ja siis joove kestab mõnusalt edasi, kuni... see oli päris hea Vasiljev. On ju. Meil oligi nagu teine päev, sõbraga panime jookis, läksime, kesime taksoga kuskil viina järel. Sõber tuli kaasa vaata yeah. Ma olen nagu võitleja nagu, ma ajasin asju, tellisin takso, läksime faster sisse, võtsime viina vaata. Tema oli taga istunud, tundis mugavalt ennast, ta kulges kaasa ja jäi magama, jõudsime maja ette tagasi, vaatan selja taha, vend magab, mis ma teen, vaata, see ei ole see koht, et sõber, me jõudsime maja ette ärk ülesse, plaks täiega vend oli üleval sirge ja läksime tuppa. Nagu ma mõtlesin tulemusele. nagu kui ma oleks hakanud vaikselt nügima, vaata, et ärk üles sõbrake, vaata. Oleks mingi 2-3 minti nende aega. Paned laksu ära, vend on püsti, lähme sisse ja asju edasi, vaata. Kuigi see võis olla valus. Ja nüüd tuleme selle sinu parima jaanipäeva laini juurde. see oli tõesti selline naljakas, aga ma ei tea, kuidas konteksti seletada. Aga ma tean, mida sa mõtled. Jaa, ma tean, et sa tead, mida ma mõtlen. Ühesõnaga, isegi seal oligi seal rõdul või verandal, see Sandri verandal oli suht nagu... Mikk praadis ka päikse käes. Just. Ja ta tegi endale särgist mingisugune see peduiini mütsi. Ja siis tulid need Charmel Shake'i naljad, vaata. Sest et Mikk näeb peis välja siuke, noh, lõunaisti vend, vaata. ja siis oligi, ta istuski seal kuidagi kahtlaselt ja ma ei tea, ta oli ka veits ära ja siis... oligi nagu Mikk on seal ja siin on Tän ja mingi, ma ei tea, järjest mingid pitid tulid, vaata naljad ja Mikk pani ise ka vastu ja siis nagu Tän ütles mingi Mikkule, et türa mees, sul on ikka suht putsi, siis hakkad varsti nagu ise enda kusti oma vaata. nagu seda hetke või momenti ei saa edasi anda, aga nagu too hetke oli tõesti nagu mida vittu. All about timing. Ja see oli see, kuidas ta nägu oli, see kuidas ta vaatas ja see kuidas ta istus vaata ja see kõik nagu no. Matchis ühesõnaga vaata. Sa nägid välja nagu sa hakkasid varsti Mikku sööma. nagu mingi hüään. Ei, ma ei, mis asja. Ei, nagu, ma olen õnneliku elu poolt. Ja neil on nelega hästi õnnelik koosel olnud pikka aega juba vaata. Ja ma ei taha neile halba vaata. et nagu Mikk on täiesti tore poiss ja värk särki. Aga noh, see ongi vaata, noh nagu, ma olen varem podcastis ka rääkinud sellist asjast nagu Man on Fire. Ja sa oledki nagu noh, man on fire, sa oled säraküünal. Sa ei ole lihtsalt säraküünal, sa oled säraküünal, kes on nagu mõlemalt poolt korraga põlema pandud ja lihtsalt sa pead seda keskelt hoidma ja noh, varsti ja sa tead, et see jõuab kohe sinna keskele need tulukesed kohtuvad ja, aga ja... nagu ma üritangi nagu ma olen jõudnud enda huumorisooneni elu jooksul katse eksitus meetodil open mic'i mentaliteet. Ja, see on väga aus. See selleks, aga teine asja on see lauatagune huumor, vaata. Mm-hmm. Mäletan, ma olin väike poiss, keegi tegi nalja, ma irnusin nagu kõht kõveras, vaata. Aga ma ise ei oskanud. Mm-hmm. Siis kuidagi mingi hetk hakkas nagu kuidagi kuskilt paistma, midagi hakkasid üritama. 80% nullised naljad, vaata. Mm-hmm. Vahepeal tuli midagi. Siis, nagu saad vanemaks ja noh. Ei taha nagu hästi öelda, aga nagu läheb ikka peabki paremaks minema, vaata. Mm-hmm. Ja ma üritangi lõpuks jõuda selle punktini, vaata, mis ma sulle alguses rääkisin, et pane mulle ära ja ma tahan aru saada, millal on see lõppend, vaata. Mm-hmm. Et ma ei taha sulle ilma nagu... ma ei taha lihtsalt sellepärast vastu öelda, et saaks vastu öelda, vaata. Ja okei. Ma tahan tunnistada, kui nüüd on nagu värav löödud. Kas sa, milline sa nagu, kas sa koolis olid see nagu klassikloon või... Kus juures ei olnud, sest et... kas sa istusid tagapingis või eespingis? Ma ei olnud koolis klassikloon sellel põhjusel, et ma vist lõpetasin nagu päriselt koolis õppimise mingi kuuendas klassis.
mul meeldib see Tauri behind actor stuudio praegu. ma sain umbes kuuendas klassis, ma sain umbes kuuendas klassis aru, et selleks, et siin olla, sa ei pea nagu päriselt õppima vaata. Mm-hmm. Bill Gates ütles sama kunagi vist. Ja lõpuks oli lihtsalt jõudude vahekord oli selline, et kuna ma rohkem käisin seal koolimajas kulgemas, mm-hmm. siis nagu mul üks hea sõber klassist, kes nagu ma just temaga rääkisin hiljuti sellest, et tema nagu õppis vaata, tal olid head hinded ja ta sai olla klassikloon vaata, et ta vai, ta ajab tunni ajal paska, aga tal on head hinded vaata, aga mina nagu rippusin mingi niidi otsa, siis sa ei saa lambist hakata sõna võtma vaata. Ja siis ma olingi pigem nagu see vend, jah, ma tegin sõprade juures olekul ikka nalja, aga tunni ajal ma pigem sain aru, ja nüüd nagu tsiteeriks ühte Soome nimega kuulsat Eesti koomikut. Aha. Mina olen kloun ja sina oled lits. Tea oma kohta. ja noh, täpselt nii ongi vaata, et nagu kui mul ei ole nagu sellele asutusele väga midagi pakkuda, siis ma ei hakka siin ka ümberkorraldusi tegema vaata. Saate aru loogikast. Jah. Ei, okei. Okay. Et sa proovisid ikkagi, noh, sul oli kool oli number üks siis. Ei. sa tahtsid, lihtsalt, lihtsalt kuna ma ei tegelenud väga õppetööga, siis ma ei võtnud endale õigust ka seal mingid ümberkorraldusi teha vaata. Aga kuigi nas õppede seltskonnas ikka nagu me olime, kes me olime vaata. Mm-hmm. Okei. Okay. Et koolis oli see nagu hierarhia moodustus hinnete järgi ja need, kes olid selle püramiidi all, siis nemad pigem olid vait. Need, kes püramiidi all olid, need ei läinud gümnaasiumisse. Need ei läinud gümnaasiumisse. Läksid kutsekooli. Sa läksid kutsekasse? ei, me ei mätkasin gümnaasiumis. Ah, okei. Okay. Ja ma seal ka ei läinud väga midagi. No, siis ma kulgesin. Ja siis ma pidingi veits nagu ise veits siin olema, et jõuda lõpuks selle gümnaasiumiga siia. Tavai, tavai. Mis mul ei ole tegelikult küsimust. ma mõtlesin, seda mulle, kuidas sa selleni jõudsid, selle BFS-ini saalt. Kas see oli peale kooli või? BFS-ini või? Ja. Tegelikult enne BFS-i oli See seal said juba naljakas, seal sa killisid juba. Just. Aga enne BFS-i oli tegelikult Smack Out, see sai alguse 2009, kui mis? Tekis selline tänava battle'ite sari nagu Smack Out. Ja see okay. MC Siberit teate. Olen kuulnud. Just, vaata, see on see battle, mida... Ma olen seda dokumentaalfilmi näinud Eesti rap-battlite kohta ja seal ta vist oli või? Ei, see oli veel varem. Ta oli MC battle, mida see Gozi hostis, vaata, seal okay. Club Hollywoodis. Mm-hmm. Aga pärast seda tuli street battlite sari, mis siis hakkas Tartu tänavatel esialgu. Ma nägin mingid garaažides oli ja kuskil mingi lao ma ei tea, kas ta oli garaažides, aga ta oli kuskil nagu õues ühesõnaga. Ja siis see tuli aastal 2009. Ja siis see jõudis ka kuidagi meieni, siis oli veel Orkut. Teil on Orkut olnud. Mm-hmm. Mul ei ole olnud, aga ma olen kuulnud. Just. Ja siis kuidagi see nagu jõudis esimene ja kõige esimene smäkkautust oli üldse kuskil Tartus seal ehitus ABC parklas. Ehitus ABC Needeni kõrval. Mm. Ja siis see video jõudis kuidagi meieni. Ja noh, vaata, kui sa midagi vaatad. Noh, vaata, sa ütlesid, sa tegid kunagi parkuuri. Vaata, ma ei tea, kuidas sa parkuurini jõudsid, aga ilmselt nägid videot ja mõtlesid, et prooviks ka. Mm-hmm. Yeah. Ja siis ma nägime seda battle'it ja siis noh, ikka mingi vahetunnis või kuskil hakkasin kuidagi midagi aretama või ma ei tea. Ja siis midagi tuli, siis lõpuks oli see Tauri, et mine ka, vaata. Mm-hmm. Yeah. Ja siis ma läksin, Smack Outil 2010. See oli siis, käisid gümnaasiumis veel siis, jah? 2000, jah, ma olin siis 10. klassi õppilane. Jah, 10. klassi oli just läbi saanud, see oli suvel. Mm-hmm. Siis ma läksin sinna ja ma sain suht hästi hakkama. Ma olin siis teise nimel muidugi. Ma ise, ma olen ka nagu vaatanud klippe sellest Battle for Sugarist. Kas sa teed seal nagu enamjalt pre-written line või kas sa, noh, palju sa nagu puusalt paned? Kõik on pre-written. Aga no ilmselgelt on ju mingisuguseid hetki, kus noh, sa... mõtled koha peal comebacki vaata, mm-hmm. kus sa midagi improd, aga nagu muidu on see, et mul on homme Rogeriga battle, suur papa ütleb tavai kolm raundi, tavai suur papa ütleb neli raundi vaata, et nagu see, kirjutad nendeks raundis keegi ei viitsi kuulata freestyle battleid. Ma vaatasin osasid ja need nägid ülihalvad välja. Nagu see töötab, mis me teeme, kui on punch versus punch vaata, mm-hmm. sest et sa ikkagi mõtled selle seal koha peal välja. Punchid landivad paremini kui flow. Jah, sest come on, esiteks freestyle battle ühe raundi jooksul sul on võibolla mingi üks killer line vaata. Mm-hmm. See ei ole jätkusuutlik.
jaa. Mul endal... aga isegi pre-written battle'iga ei saanud väga paljud hakkama vaata. Ja no see on see, mul endal on ka vaata see, et mul ei ole nagu probleem stand-upis set ja tagid kõik asjad pähe õppida, aga mingil põhjusel, kui meil on olnud need Comedy Estonia ja noh, rap battle'id aga need olid kunagi no, üli ammu ja, no. ma käisin ühte vaatama siis. Ma siis ei tegelenud üldse aga noh, me tegime nagu beatiga, aga keegi nagu päriselt ei rappinud, vaid me lihtsalt ütlesime oma punch'e ja mul ma ei tea ma ei oska nagu teha ette kirjutatud laine, sest et kohe kui see beat hakkab nagu käima, mul tuleb selline adrekas, et no, mul kaob nagu maju ühendus mäluga kaob ära. Ma hakkan mingi kokutama, mul läheb mingid read sassi ja noh, kõik läheb rööbastelt maha. Aga mul on just olnud nagu see, et kui ma olen noh, õiges seisundis, siis noh, viskid pannud sõpra, noh, mugavas keskkonnas. Aju on lahti, sa noh, tunned end mugavalt oma sõpradega. Siis mulle nagu meeldib pigem noh, puusalt vaat noh, freestyle ja enne kui noh, mingi tüüp, kes teeb päriselt mingi trappi, ma ei võrdlegi end sugugi sellega, ma just ütlen, et mul on endal nagu lõbus ja vahepeal tulevad head lainid ka, aga ainult nagu niimoodi, et ma saan mingi flow enda peas. Ja aga see, kus ma käisin, see oli, kõik oli akapella, kus oleks piidile, ma poleks sinna kunagi läinud mul... Piidiga vist raskem on, jah. Kõvasti, või nagu... No see on päris no, rap siis, jah. Jah, või nagu suht paljud nagu siia maani arvavad mingi, et ma tean rapist midagi, et ma mingi tean rap lugusid, vaata. Mm-hmm. Ma ei tea rapist mitte midagi. Ma ei tea, mida need hip-hop inimesed taotlevad, vaata. nagu, ma ei tea nagu mingit boom, bap, gangsta, rappi. Ma ei tea, mis toimub, vaata. Ma lihtsalt olen mingi tüüp, kes oskas kokku vanna riime, läksin kuskil üritusele. Ma lootsin alguses esimesest voorust edasi saada, sellepärast läksin. Või noh, ikka tahtsin no, tuvitav, jah, lavale minna nagu no, lahe äsi, vaata, aga läks nii nagu läks, vaata. Aga vist on kuskil, me võibolla, nüüd on võimalus rääkida ka sellest Rogeri rap-battlist, vaata. See on kindlasti kuskil... See on mu lemmik moment mu sõnalt. See on nagu läbi käinud kindlasti kuskil podcastilest, aga me ei ole kunagi, või noh, sellises olukord ei olnud, kus nagu asja osaliselt kohal on. Ei, ma mõtlesin ka, kohe kui ma teid siin nägin koos, vaata, mul oli see, et... Sa saad vist isegi montida tolle üli hea klipp on, vaata. Keegi tegi pantsi ja siis nagu mingi kolm erinevat emotsiooni on pildis. Mingi Sander viskab mingi vihinguid, vaata. Aini filmis selle. Roger on mingi diivanil, vaatab, mis toimub. See on kõige armsam klipp Rogeris ka, sest siis näitab Roksi peale, et on lihtsalt nagu sõbrad. Ei, sest ma nautin, no minu peas oli see, Sadar, ma mõtlen, et esiteks, ma ei ole oma sünnipäeva nagu korraldanud sellest aastast saadikui, vaata, siis kui olid veel megasounid moes. Ja ma vahepeal lihtsalt nagu mõtlesin, et ma ei viitsi neid korraldada. Ja nüüd lõpuks mul tuli see, et tavai, et oleks aega üks normaalne sünnipäev pidada, aga mul oli endal täega kogu aeg siukud, ma ei tea, kas inimesed üldse tulevadki. Ma ei tea, miks. Madal enesihinnang. Nagu ise ei vaata, jah, kuna ma ei olnud korraldanud ka, vaata, siis ma ei teagi ju. Kas ikka aastat... tuleb mingi maja, kus on mingi pinksi laud ja pilani laud ja siis on mingi suitsu saun ja, ja ei, saunas saab muusikat panna. Aurusaun. Bluetoothi kõllidega ja siis Soome saun, mille seinad on tehtud välja surnud kilpkonnade selgadest. Yeah. Konkreetselt see oli, noh, ma seda igapäev sünnipäeva seal. ja, aga siis oligi, mul oli, noh, aga siis ma vaatasin, et esiteks mul oli see, et vahe kõik nagu tulid, mul üli ja meel. Sander tegi söögid, nagu ise pakkus välja, mis oli lahe. Ja siis ma ei mäleta, kuidas see nagu lambist hakkas, me kõik elutoas hängisime. Ja siis teil tuli lambis kui see, et tavi teeme rap battle, vaata. Ma olen kuskil all mingi pinksi laver ja siis Stan mingi, oh, teeme rap battle'it, vaata. Teeme poole tunni pärast. ja siis mingi lähen suurde tuppa, vaatan, nagu mõtlesin, et tulevad nagu osad. Ma hakkasin inimesi kohe, kui ma kuulsin, Stan vist ütles mulle, keegi ütles mulle, et oh, et tuleb rap battle. Ja siis ma lihtsalt käisin ringi, ma ütlesin, oh, et nagu selleks kellaajaks kõik sinna üles, et meil on nagu mingi värk, vaata. Terve sünna oli ühes toas. Ma oleks pidanud paketit ka tegema.
ja siis mul oligi see , et davai tuleb battle , siis ma ongi see , et ma mõtlesin nagu kaks punch'i valmis , mis ma Danile ütlen , vaata . ja siis olen seal ja siis battle läheb käima , mul on need kaks punch'i tehtud , vaata . me peame nii mussiga taha . Ja siis ma mõtlesin , et ei acapellas , siis keegi ütles ei beat'iga , ma ütlesin , et okei beat'iga . Dan tegi esimese laine , vaata , ma ütlen , tere , täiesti mööda beat'ist pohku , ma võin ka teha , vaata . siis davai , ma tegin endale need kaks punch'i ära , mis mul nagu mõeldud olid . tuli rahva reaktsioon , tuli Danny punch , siis tuli uuesti nagu Danny punch'ile rahva reaktsioon ja selle aja jooksul mul oli aega mõelda välja , mis ma järgmisena ütlen . ja siis oli jälle tühi leht , vaata . ja siis lõpuks tuli mingi 20 punch'i nii , vaata . aga see oli ülihaige . jaa , aga ma ei saa endale lubada , et ma olen kuskil keset 30 inimest ja nagu ma ütlen midagi halba , vaata . ja ma pidingi nagu , sa pidid leidma midagi , vaata . ei , see oli legit nagu , selles mõttes , et see oli full open mic environment , meil oli suht palju inimesi seal . kõik olid ülitoetavad . jaa , no mul oli , ma tegin selle , vaata , ma olin nii täis , et mul olid hommikul silma , tead , kui sul tekivad silmakottide peale mingisugused nagu täpid . No, et sa noh , et sa mingisugune paistetus läbi . ma olen asju näinud , aga seda ma ei näinud . see on siis , kui vaat kuna Rogeri maja on täis mingi minikülmikuid ja asju ja igal pool on noh mingi eri sauna ees , ruumis , türa mees . blankid . ole kogu spetsialist , ma hustlesin korralikult sealt ikka . lihtsalt blankid , viskid . jõhkrad alkoholi . jah , see tolle õhtu probleem oligi see , et ma jõin mingi sa tegid tundi pärast jälle tuleb video alla sa tegid tundi oleks peab Rogeri sõpradelt lõuga saanud aa oh, jaa ei ma ajasin nii palju no aga mul oligi see et ma ei olnud nagu ma olin nagu üks asi on see , et sa jood palju ja teine asi on see , et sa jood palju erinevaid alkohole ja siis sul on täis siesta kõhus ja noh ma ikka ma vaata , ma tegin seda rap battle'it ja ma tegin seda väikest noh , stand-up'i , kui seda nii saab nimetada . ega seal oli full venue . ja , me panime jah . Mati Mustonen oli teises reas mees . ta ei käi kunagi kuskil niimoodi stand-up'i vaatamas teises reas nagu . jah , aga ma konkreetselt ma tegin seda show'd nagu mingi purjus venelane , kes komistab üle miini välja . nii et noh , puhta  noh , lihtsalt kobistab , vaata yeah. . et jumal kaitseb joodikuid või mis see ütlus on , vaata . Jumal hoiab joodikuid , jah . nagu jälle nagu uues episoodis räägin jälle nagu noh , kordades , kus ma olen ülitäis olnud , siis jälle keegi kommenteerib , aga Weinbergs on ju joodik . aga ongi jah . aga kusjuures aga see oli ülilahe , nagu päriselt , see oli nagu see teie rap battle oli nagu noh , sünnipäeva lemmikmoment just seepärast ka , et kõik olid koos . Teie lainid nagu mõlemal killisid . seal olid nagu . Teid sitaks head . lainid töötasid jah . ja mul oligi see seal videos ka näha , see minu nägu , kus ma mingi lihtsalt silmad säravad suu ammuli . see oli see , kui sa koged vaata seda hetke läbi , kus su aju jõuab info ja nüüd sa nagu korraks oled selles mikrosekundis , kus sa nagu seedid seda ja siis sa saad aru , mis toimus ja see jäi ülihästi peale , su silmist on näha seda . ma nautisin täiega , sest mul oligi holy shit , kõik on siin ja ma olin nagu see , et ma ei suutnud uskuda , et actually nagu killisite nii haigelt ja ma mõtlesingi lihtsalt , et oh my god , see on kõige parem moment üldse . Need on noh , mälestused on rohkem väärt kui raha või mis iganes asjad . et sest , et show del me teeme noh , meelelahutust nagu teistele inimestele , kes on niisama tulnud või pileti ostnud , aga kui meil on kuskil peol koos olemine ja me ajame üksteist naerma , noh , me teeme ainult nagu iseendale seda  no et see on mingi hetk , mis on ainult inimestele , kes siin toas on ja see teeb selle erilisemaks . ja noh , ma ei tea , mul on kahju , et mingid talupojad ei saa seda kogeda . noh , ei saa kogeda seda , kui su sõprusringkond on , kõik on nagu elukutselised meelelahutajad . see on nagu nii , jah , see on nagu nii , noh , lihtsalt kui ongi nagu noh , koomikud ühes autos koos või koomikud koos jaanipäeval . sa noh , sa oledki lihtsalt hommikust õhtuni naerad , nii et sul on kõht kõver lihtsalt . kõik ajavad üksteist naerma kogu aeg . Aga samas on ka vaata see teema . mul on mingi kolm asja , millest ma praegu tahan rääkida , nagu mis mul on tekkinud mingi viimase viie mindiga . ma räägin nüüd järjest ära , kui tohib . no tulistame . nii , tulist . esimene asi on see , et vaata , sa ütlesid , et sa olid mitut erinevat algsi joonud seal Roksi sünnipätlil . mul oli just see , et ma olin joonud ainult lahjat .
sest et vaata mingi video on ka see andiski sulle edge'i lõpuks. Mingi video. Sest ma olin liiga täis kolmandaks raundiks. Nice. Kert Kanter on välja visanud juba. Igastas see. ma ei tea, mida see tähendab, aga okay. Kert Kanter on kettaheitja, sul on ketas ka ennel, seda see tähendab. Igastas. Ma olin seal Roksi sinna ainult lahjat teinud, vaata. Mm-hmm. Et nagu, kui ma tulin koomikute punti, siis oligi see, et mingi Sander timmis viskit, vaata. Ma proovisin ka mingi pööningul vaata viskit ja türa päris hea hakkab sarve värki, aga lõpuks oli see, et türa viski nagu viib mu minema. nagu, see on nagu vikat. Ma hoidun selle. Plus ta on nagu depressiivne vikat ka. Ei, nagu, ta on, see on sõge ja siis ongi ühesõnaga, ma paningi nagu ma paningi Roksi sinna, ma panin lahjat. Roksi sinna ma paningi nagu lahjat, aga pärast battle'it kunagi, ma ei tea, sul üks sõber hakkas seal mingi õhtu juhiks, siis see tuli tõi kandikul mingi pitsa või noh, see oli hiljem, aga ma ikkagi väga putse jäänud. See oli Rogeri päris battler. Jah, ja siis teine asi, millest ma tahtsin rääkida, oli see, et teine asi, millest ma rääkida tahtsin, oli see, et kunagi sõitsime, vaata kui need olid veel, kui Sander Tartus elas ja oli regulaarne nagu regulaarne auto Tartus Tallinnasse maikidele. Need olid ajad. Jah, ja siis sai suht palju vaata alati, kui autoga sõidad, siis mulle täiega meedis kuulata, kui Sander räägib midagi vaata, sest et sa saad alati midagi kõrva taha panna. Tal on kõik asjad nagu mingi välja mõeldud nagu detailideni. Ta räägib, ta ütleb sulle mingi mõtte, siis sa korraks mõtled, et mis asja, aga siis ta räägib 5 minutit, siis sul on see, et mingi ma olen nõus vaata. Ja siis ja ei olegi midagi öelda. Ja siis järgmine päev te hängite ja ta räägib sõnasõnalt täpselt sama juttu, sest et tal on nagu tal on nii palju infot, temaga vestlused on nagu sellised, et ta päriselt ei noh, tal ei tule nagu see jutt hetkes, vaid tal on peas mingisugused kogum skriptidest. Ta on mingis mõttes veits nagu robotlik. Jaa, aga see ongi see, et ta aga noh, tal on üli läbi, asi ongi sellest, ta tahab öelda ainult asju, mis on nagu väga läbi mõeldud ja kuidagi argumenteeritud. Ta ei lahmi väga niisama. Ta ei lahmi niisama. Ta on talletanud hästi palju informatsiooni, vaata. Aga üks asi, mis selle autosõidu juures tuli, oli see, et see oli äkki mingi 2018 algus või 2017 lõpp. Mina hakkasin stand-upi tegema 2017 mai. Ja siis oligi umbes siuke teema, et äkki 2018 algus, noh, mul on märtsis sünnipäev, siis ma hakkasin mingi rääkima Tallinnast tagasi sõidu teel, vaata. Või noh, olin juba veid Sandriga mingi, noh, edasi tagasi sõitnud ka ja siis mingi käisin välja mingi idee, et joo, et mul noh, märtsis on sünna tulemas ja ma mõtlesin, et äkki rendin mingi koha ja et suht lahe oleks, kui mingi äkki mõned koomikud teevad, noh, ma sevin setupit, äkki keegi teeb pitte, vaata, et keegi teeb nagu mingid setid 5 minutit, vaata, et Sander kas ei viitsiks, vaata. Yeah. Ja siis nagu Sandrilt tuli, noh, vaata see hetk, kui Sander sulle midagi ütleb ja sa oled võits nagu pettund või kuidagi kurb. Iga vestlus Sandriga. ja siis mõtlesin, et noh, et suht lähed, kui sa teeksid mingi piti või keegi veel, vaata, siis Sander nagu, tal tuleb see veits nagu ketta silme juba peale, et mingi, et ma ei tea, et nii viisi kuskil sünnipäeva peol, kus kõik on mälus teha 5 minutit ilma rahat. Võibolla ainuke vend, kes sellega nõus oleks, on Daniel Weinbergs. Ja nüüd tuli Rogeri sünna ja Weinbergs tegi seal tundi 2 aastat peale seda minu ja Sandri vestlust ja see mul on see, et kõra Sander. Aga on kui, ma teen hea meelega, sõpradele hea meelega, sest et see on nagu aga sa killid ka see, sest vaata, sul on suht nagu, sa oled nii poolsi, sest vaata siis, kui me olimegi kolmekesi hängisime, mina, Dan ja Ari, olime Ari pool ja siis ma ei tea, kus see lambist tuli, aga oli see, et oh, Dan, kuule, et sa võiksid nagu proovida, paneme mingid pitid, filmime 2 kaameraga üles, me läheme Ariga publikusse ja see jääb väl, nagu legit special, on ju. No me panime kaamera asetused niimoodi, aga tegelikult noh, ilma näed, et see on mingi, mul on see 20-minutine video. Smaragdi trabas. Selle 20 minuti nimi. Ja see oli enne seda minu sünnat minu arust, kui me tegime seda. Sest minu sünnal oli juba see, et kui sa ütlesid, et sa teed setti, siis noh, meil oli Ariga mõlemad silmad säravad ja meil oli see, et me teame juba, mis loo me taha paneme, sest me olime varem pannud see jazz lounge. See oli Ari Pääsküla korteris. Jaa. Fakkas me, et võib pole, et see ei ole täpnaad. Tände Blambist setti seal või? Jaa, kolmekesi olime, ta tegi Lambist setti, filmisime üles. Ma ei mäleta, mis see nagu, kust see alguse sai? No see tuli tegelikult sellest, et ma jätsin esimest korda savu maha. Ja mul oli lihtsalt, otsan see, et kogu aeg on nagu nii igav lihtsalt ja sa tahadki teha mingid erinevaid asju, et sul oleks nagu kuidagi, et midagi tunda.
ja siis see oli minu nagu pluss oota, kas ja siis Ari, ma mäletan, Ari tõi mingi viina jaa, välja jaa. Ja Dan tõmbas legit nagu noh viina shotte pani nagu mingi, ma ei tea, ta jõi mingi 10 või 12 mustika viin ja 10 jaa. Või 12 shotte ja ma mäletan, Dan on terve aeg ei ma olen kaine ei aga see ei, litinud, kaine. See ei litinudki see on mingi, ma ei täiesti tea, kas... viin tuleb väga salakavalas peale sa ei saa aru, kui ta tuleb ja sa oled läinud ja nagu mingi serblane joo mingi 50 aastaste vendadega viine ja sa saad aru, et sa tegelikult ei kannata viina vaata ei kindlasti ma olen sinna reha otsa astunud sest et nagu mitte vabatahtlikult lihtsalt nagu nüüd võtame vaata millal sa üldse nagu aktiivsemalt jooma hakkasid see ohe raske eks ta ole nagu ikka kaasas käinud edu noh aegade alguses saadik või nagu umbes kuuendast klassist või siis kui sa lõpetasid koolis õppimise võibolla enda esimesest joomisest võibolla ei tahaks nagu rääkida nii-öelda mingid numbrid välja öelda mis iganes aga ma ei teagi see tekis kuidagi ma ei tea ma olen 9. klass juba läks mingid laua viinad värgid särgid no see on Eestis ongi tegelikult esimesed joomingud tuled kui sa mingi 14 või 13 minu esimene jooming oligi 14 ja. Mitte, et see nagu peaks olema normaalne, aga see, noh. Kuidagi tuleb lihtsalt. Aga see on Eestis, noh, need esimesed ei, katsetused on vetsliiga noorena. See on see, et sa oled väike poiss, vaata, sa oled 14 ja siis sa nagu, sa näed, et seda asja tehakse, aga sa tead, et sina ei tohi seda teha. Ja sul ikka on see, et persse, ma ju tahaks seda teha, vaata. Mis see on? Aga nüüd vaata, sa oled praegu 24 on ja mitu korda sa praegu see jutajamise jooksul õllel oled mõelnud? No ma vahepeal vaatan seda. Ei sa võid no, võtta. Mul on lihtsalt see, et ma tean, et, ma tean, et sa oleks lõbus, aga ma tean, et kolm tundi hiljem mul on nagu sit tuju, sest et mul tekib keset päeva pohmakas. Kuna sa võtad järgmise? Kuna tänan teisipäev. Tänan teisipäeva päev. Ma sutsan vahele. Võib või? No. Kuul seda. Ma roksid rääksin. Tulime. Sõbraga hakkasime täna mingi 10.08 ta võttis mu kodust peale. Läksime autoga tulema. Ma olin shotgunis. Tema sõidab enne. Siis tegime seal, vaat see Olereks, mis Tartu Tallinn maantel on. Mingi esimene, mingi 70 kilti Tartust Tallinna poole. Jah. Läksime sinna. Ma lähen poodi sisse. Kell on 11.48. Mõtlesin, ma teen esimese morsi, vaata. Viru valge kuuler. See rohelist värvi. Seal on see Olerik siis on nagu see õllekapp ja siis on vaata energiajoogikapp ja kõik need siis ma hakkasin nagu õllekappi lahti tõmbama 11.48 aga seal oli taba lukk ees sest et see pannaks ilmselt peale 10 nagu lukku ja siis hommikul peale 10 tehakse lahti aga keegi polnud veel jõudnud sinna et nagu algsi ostavad ja ma olin esimene ja siis ma läksin letti, et siin on, et teil on õllekapp keegi oota, et keegi nii varada ja siis ma ütlesin, et teil on õllekapp kinni ja siis tädi tuli letti taga võtmega tegi õllekappi selle ukse lahti siis ma ütlesin, et on morsi sealt kui me oleme nagu mingi, noh, Tartust mees, vahet ei ole, mis päev on, sa tegelikult stand-up komöödiaga see, et täna on teisi päev, sul on sellest pohku see ei ole mingi argument kuskil vestluses, vaata ai, noh aga noh, selles mõttes ma käin tööl, ma olen praegu tööl mul on kaks showd veel õhtul meil on peagu, noh, septembris tuled ka iga päev need, noh, sandrikad värgid aga asja ongi selles tulevad et loodetavasti tulevad ma loodan, et tulevad jah. Asja ongi selles võiks tulla, sest muidugi mul võiks kannatust kunagi kui kannatus loobki head kunsti aga kunagi kui oli mingi 4 showd kuus või 3 showd siis oli täiesti nagu paar jooki teeme enne showd lõbus selline häng paari krediiti on veits koomikutel või nii, muidugi teeb aga nüüd kus Eestis on see muutunud nagu päris töökohaks ehk siis sa teedki enamus nädalast ongi showd kogu aeg siis veidike peab nagu muutuma see suhtumine, et okei, kui ma päriselt iga show hakkan enne iga showd hakkan jooma siis ta hakkab nagu su produktiivsust esiteks nussima et sa nagu jood üks kolm päeva ja siis sul on veits nagu
keskenduda raskem, mingi päev sa juba ei keskendu nii palju oma materjalile. Või siis noh, okei, okay, sul on võits uiman olla, sa ei viitsi oma uusi täge pähe õppida, ma lähen vingin, aga noh, niimoodi sa ei jõua mitte kuhugi, sa tahad lõpuks ikkagi nagu seda töökohana säilitada. See kõik on individuaalne tänd. Ei, on kindlasti, jah. Nagu minu jaoks mulle ei sobi lihtsalt see regulaarne kaanimine. Te rääkisite eelmine episood meelemürkidest, mm-hmm. siis algusest noh, tänd arvas, tänd ei saanud aru, mida Roger mõtleb, siis lõpuks Roger mõtles meelemürkidel alkoholi. Aa. Alkohol, ma ei ütleks seda kohta meelemürk, meelemürk on ikkagi narkootilised ained, on ju. Mm-hmm. Ja nüüd õige potsed ütleb, et aga alkohol on ka narkootiline aine, igatahes. Mm-hmm. Point on selles, et kõik on individuaalne, see kuidas inimene funksioneerib, vaata, kes mm-hmm. funksioneerib kanepiga, kes funksioneerib alkoholiga ja mina isiklikult, kui ma teen mõned õlled mm-hmm. enne setti, mm-hmm. mul tuleb tekst meelde, mm-hmm. ma suudan nagu keskenduda tänu sellele, et minus on alkohol, aga kui ma lähen nüüd kaine peaga sinna, siis on see, et türa mingi mitu seda venda vaatab mul otsa praegu, oh, need räägivad teises reas, oh, see sosistab, see tõusis püsti, see läks minema. Aga kui mul on paar õlli, mul on pohku vaata. Ja aga kujuta ette... Ma saan enda peast mõtted kätte, sest ja, okay, et ma olen loosim. Ja ei, no kindlasti, vaata, aga no, alkohol teeb on ju keele ja pea pehmeks. Olen, mis staadiumis sa oled. Aga mis ma nagu öelda tahan, on nagu see, et kui no, sinu tempo praegu on ju sulle töötab, mida iganes, mm-hmm. no, ma ei ütle mitte kellelegi, et ta elab oma elu valesti või nii, sest et ma ei ole nende peas. Ma ei tea, mis on sinu eksistents. Täpselt. Seda tulebki respekteerida. Just, ma ei tea, mis on sinu eksistents ka. Aga nagu lihtsalt kujuta ette, et noh, ütleme, et Tauri saab 3 aasta pärast, noh, näiteks ta hakkab regulaarselt maikima, vaikselt hakkad, nagu hakkab sette killima, rahvas hakkab oma vahel rääkima, piletid hakkab müüma, noh, sa saad mingi enda show välja pandud, järsku sa, noh, tuuridki, noh, järel pidevalt ja nii. Aga see ei ole enam see, et sa teed pinge vabalt mingid maike, vaid sul on kohustus inimest ees, kes on pileti ostnud, sul on kohustus nendeni materjal tuua. Aga ütleme nii, et sa ei ole endast treeninud seda lihast teha kainena neid showsid. Järsku sa oled lõksus. Ei. Sa oled lõksus nagu, kes see Rootsi DJ, Avicii. Avicii juhtus niimoodi, et ta teebki aines peaga kogu showsid, ja ta ei suuda oma ärevusega toime tulla. Ja flippas ära ainete pärast lihtsalt. Ja flippaski, aga, sest et ta ei osanud... Mul on su väidet... Ja samas ta ei osanud pidurdada. Bert Kreischer teeb samamoodi joob kogu aeg. Vastus on olemas. Aga tema, Bert Kreischer, tegi ka kaineid kuid, ju. Tän. Ei, seda küll jah, aga lihtsalt... Point on selles, vaata, sa ütled, et tavet nüüd ütleme, et kui Tauri joob 3 aasta pärast kohta, kus piletid müüvad, inimesed teavad, siis olukord on vastupidine. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui ma teen praegu mõned õlle, et ma olen open maigile vaata, okei, ma olen 3 aastat seda asja teinud, aga ma ei mõtle, et oh, et inimesed siin teavad mind. Kindlasti paar tükki teavad, peavadki teadma, äkki nad on regulaarid, kes käivad külastamas mm-hmm. vaata. Aga nüüd, kui tekib olukord, kui ma peaks olema legit vend vaata, siis on see, et inimesed juba enne minu lavale tulekut, nad on minuga nõus. Mm-hmm. Praegu ma olen open maigile, ütlen mingi lause, et saada rahvas endaga kaasa, aga mm-hmm. kui sa oled legit välja müünud vend, siis inimesed on juba sinuga nõus. No, sa arvad, et sul siis ei ole seda pinget, siis ma arvan, et, kui see on sinu publik. Siis ma arvan, et ma saan teha ka väiksema alkoholikogusega mm-hmm. showsid, vaata. Et siis, okay. siis see situation flipib, vaata. Et kui minust peakski saama elukutseline koomik, mm-hmm. vaata. Sest noh, praegult on seis selline, et ma ei ole Jakob Kähr, ma ei ole Sander Õigus, vaata. Mm-hmm. Et ma olen kuskil... Ma olen hetkel mingi see välja mõeldud vaguni peal vaata. Ja, ja, ja. Ma sain suvetuurile mingi 2 päeva vaata. Ja, aga samas nagu ei saanud ka vaata. Ja nagu ja ongi vaata, see on see keset nagu, ma räägin sulle ära, siis sa räägid mm-hmm. peale mind on ju, väga hea. Ühesõnaga. Sa räägid nagu Mart Helme pressikonverentsi. Vendadel on ikka asi paigalt. Tän, kuule mind. Point on selles, et nagu hetkel ongi nagu see teema, et kui sa hakkad stand-upi tegema, vaata kui Sander hakkas stand-upi tegema, siis ta oli esimene on ju. Mhm. Siis vaata, ta ongi rääkinud seda, et türa poisid ei tea, mis tunne oli ilma paketita stand-upi teha oma raha eest, türa keset teed, sa pents otsa. Ma tegin 3 aastat nii, esimest 3 aastat. Jah,
vahva. Aga nagu okei, okay. Aga vaata, kui Sander alustas, siis oli see teema, et siis ei olnud Ari Mattisid ja Sandrid, kes müüvad venesid välja, vaata. Mm-hmm. Ta ei teanud seda lõppu. Mm-hmm. Aga nüüd, kui nagu ongi see, et kui sa hakkad stand-upi tegema, mingi Jakob Kärt tuleb stand-upi tegema, vaata, ta näeb, mida Ari ja Sander teevad, on ju. Ta näeb, et oh, sinna võiks jõuda. Mm-hmm. Ja nüüd ongi see, et kui sa alguses hakkad stand-upi tegema, siis sa mõtledki, et türa küll, et tavai, see oleks suht lahe nagu finish. Aga nüüd, kui sa teed ja teed, ma olen 3 aastat teinud, ma usun praegu 3. aastal nagu vähem kui 1. aastal, et ma jõuan sinna, kus Sander või Ari praegu on, vaata. Mm-hmm. Et ma olengi praegu nagu keset järve paadiga, ma sõuvan kuskil suunas, aga nagu kallast ei paista, vaata, aga nagu aerud käivad. No igal ühel on just. Igal ühel on oma rada. Ja nagu ongi lihtsalt see, et sa pead aerutama vaata. Okei. Okay. Et see on neutraalne punkt on hetkel. Mis ma nagu tahtsin öelda, on lihtsalt endas kogemusest, kui me räägime just sellest, vaat nagu artistina su töö on saavutada enne lavale minekut, see olenemata sellest, mis su elus toimub. Äkki sul on jumala, noh, putsis, ma ei tea, naine jätis maha, kuradi, kui lihtsalt kurb on olla, mis iganes, sinu töö on enne lavale minekut viia end seisundisse, kus sa suudad inimesi rõõmsaks teha. Paar õlut. Aga mul endal kunagi oli nii, et ma ei esinenud, kui mul ei olnud kivi. Ma pidin enne igat esinemist, ma pidin piipu paffima. Sest ma tundsin, et see teeb mind paremaks koomikuks. No täpselt, see aga ongi see. Ei, teil aga on tegelikult moment, ei. Praegu mõlemal on või? Teil ei. On praegu veid see, et sina üritad öelda Taurile, et pliit on kuum, aga Tauri peab ise katsuma see. Ei, ma lihtsalt ütlen, jah, et ma lihtsalt ütlen nagu seda. Mul tulevad parakad, kui ma kivid enne mis nagu, showd, nagu. Ei, aga, ma ei tee kivid. Ei, aga ma ütlengi nagu ma seda, mis nagu, kuidas see kulmineerus, oligi see, et mul ei olnud enne showsid ainult see, et ma pean oma setti vaatama, ma pean nagu erinevaid asju tegema. Või mul oli ka see, et holy shit, mis siis, kui mul on kuskil Vene kultuurikeskuses mingi tähtis keika ja ma ei tea, diiler ei võta vastu või midagi. Või kui mul oli kivi, ma fuck, noh, sa lähed, aga enne lavale minekut sa nagu lihtsalt köhid ja pesed nägu. Noh, see on nagu nii, ma ei tea, mul endal tekis väga haiglane tunne sellega seoses. Hmm. Ja tegelikult nüüd, noh, kui ma jälle ei tee savu, siis mu setid on, noh, ei ole kannatanud üldse. Sest et ma olen seda, ja just täpselt. Savu, no täpselt. Või siis Tauri, see, kes sina oled inimesele naljakas, see on pettekujutelm, et alkohol on mingi vajalik osa sellest. Sa oled lihtsalt harjunud sellega. Palju sa oled minuga koos olnud, kui ma kaine olen? Mitte ühtegi sekundit. Aga see ole ise endaga ka ühtegi sekundit kaine olnud. Ega sa oled olnud autos, kui ma kaine olen. Ma sõidan ju. Okei. Okay. Suht palju korda neid olnud. Nagu see on jälle vaata see, et Tauri ütles, et Tauri küsis mu käest, et mis ma Tänile võiksin öelda, ja nüüd sa ütled, mitte ühtegi sekundit, see on nagu sama asi, vaata. See on vale. Ei, on küll, jah. Nagu, aga miks sa valetad? Ja, no, ma üritis miks sa valetad mikrofoni? Ma üritisin naljada. Keegi naeris. Üli tõsiseks kisub vaikselt ära. Naljakad ja mitte naljakad naljad tulevad samast kohast. Sa ei tea, kas miski on naljaka sinna, kui sa selle välja ütled. Ei, okei. Võt. Ei, kõik on cool, me sõbrad, no, kõik läheb aga hästi. Ja ma tegelikult kusjuures mõtlesin, et täna on nagu teil esimest korda selline podcast, kes võib, nagu, kus keegi võib päriselt lõuga saada. Ai, noh, ma ja läheme välja, paneme joonele, vaata. Ei, ma tahangi lihtsalt öelda, et vaata, ma uskusin nagu aastaid, et komöödia ja savu on nagu mingisugune, noh, et need käivad käsi käes ja et need peavad nagu et sa kirjutad kivis peaga, sa esined kivis peaga, aga tegelikult, noh, mis ma olen praeguseks õppinud, on see, et ma ei teada kuidagi, ma ütleks, et sa või isegi nagu nussib su perspektiivi, sest et publik ju ei ole kivis, sa ei ole publikuga samal lainel. Jaa, aga tän jällegi, see, mis ma enne ütlesin, see on individuaalne, sa tead inimesi, kes funksioneerivad kivi pealt, sa tead inimesi, kes funksioneerivad alkoholi pealt ja see, mis sa praegu räägid, on sinu enda perspektiiv. Ei muidugi, jah.
ja noh, taaskord ma ei ütle, ma lihtsalt ütlen, see on väga tõsine arvestam. See on väga tõsine asi, millest sa räägid, räägid millestki naljakamast. Okay. Vaata, kuhu me jõudsime sellest, et Tauri üritas sulle lihtsalt nagu sõber õlle pakkuda. Ja, ei, aga ma lihtsalt... me läksime mingi spiraaliga kuhugi sügavasse vette praegu. Ma lihtsalt püüan nagu... Ja räägi pent, kellel nokkab üldse tagur pidi. Just. ma lihtsalt tahan, et minu... kannatustest ja minu nagu elu õppetundidest oleks võib-olla ka kellelegi teisele kasu. Ja, tän, siis tän. Sellel on mingi tähendus minu jaoks. Ja, see on nagu Sai Senno teeb neid koolis vaata. Just täpselt. Ja. Ilma, ilma... Poisid. Üks asi on see jälles ka vaata, et nagu okei, okay, Tän, sa oled teinud 8 aastat stand-upi. 9. Kohe 9. Roger, sina mitu aastat oled teinud? 4. 4. 2016 debüüt. Jah. Väga hea. Mul on 2017 debüüt. Te olete olnud minust laval kauem, aga teil kipub minema meelest see, et ma olen teist vanem päriselus. Oota, mis on nüüd minu pihta? Mina olen ei. See ei ole mingi offensiv teema, lihtsalt ma olen näinud teist kauem päikest taevas. Ja selle arvelt ma juba tean midagi, mida teie ei tea. Okei. Okay. lihtsalt... väga aus argument. Elukogemus on asi. Just. Et ma räägin tänne, et... Ma ei ütle, ma ei ütle seda sugugi parastavalt. Mida? Et ma lihtsalt ütlen, mis nagu minu elus on kujunenud pette kujutelmaks või mis ma olen ise taipanud, et see oli nagu noh, mingi vale, mida ma endale ütlesin sellepärast, et, et minna lihtsama vastupanu teed. Aga see ongi see, et nagu vaata, samamoodi nagu väikestele lastele vaata ütled, et ära mine sinna, ära mine jää peale, sa kukud auku sisse. Aga ta saab sellest alles siis aru, kui nagu ta on seda kogend. Ja see ongi see, mida me kõik elus õppime. See on minu teooria. Nagu, sa ei saa kellegile... No ma ütlesin mingi paar mitte tagasi vaata. No, sa ütled talle, et pliit on kuum, aga tännakas mingi toma teemad siin ajama. Jää on õhuke ja pliit on kuum. Okei. Mis en veel tegid? Mis ma nädalavahetusel tegin? Issan, ma pean kalendrit vaatama. Roks, mis sa tegid? Ma käisin Pärnus pidu panemas. Hui, kus kohas? Mingi gastronoom, mingi uus koht, siis käisime Moona pitsat söömas, apteegis. Ma käisin Nublu ja selle, kellega tal koos oli akustiline live. Kurdi Strings või? Jaa, ja siis Gameboy Tetrisel ka. Tegid nagu instrumentidega, suht huvitav oli. Hui. Jaa, täiega nagu äge elamus. Palju rahvast oli? Sitaks, Amende villas võtse väljas. Okei. Okay. Ja see, noh, see oli ikka täis. Inimesed istusid, siis olid neid, kes seisid kõvasti. Ja siis vaata, villa enda poolt on vaata need lauad ka, kus on sul mingi neljakäiguline õhtusõg konserti ajal. Aga ta sõlti süüa ka või? Ei, me ei saanud, meil ei olnud see pilet. Meil oli, me seisime lihtsalt. aga no ei, üli lahe. Aga need lauad olid seal. ja lauad olid olema seal. Okei. Aga muidu see teema ka, et ma kutsusin sõbra 17.40 järgi. Ta oli väga aus. Ja niimoodi juba milusti. Sest et jääb... Oota, Tän, sa õlli ei tahnudki või? Ta võtab vist... Ta või ta... Oo, potikus saab tead mida või? No. Võta kindlalt, vaadist tuleb kosmos. Okei. Okay. See on põhjala... See on just... Mina ütleks, minu arvamus nüüd, aga see on kõige parem õlu, mida ma joond olen. Maitselt. Ja see on Eestis tehtud, mis on just... Hele, jaa, ta on hele õlu. Ma olen siuke hele Davaadi õlle fänn. Ma olen tegelikult, muidu ma olen tumede õlu fänn, aga see hele nagu, ma ütleks, et see on kõige parem õlu, mida ma joond olen. Minu mõelest on nagu, jaa, ja, no, kui ma üldse peaks valima lemmiku vaadist, Guinness võibolla. Seal on see, et see on mingi nitro vaasil, see nagu käib üles alla. Aga kus juures ma just mingi poolest tund tagasi rääksin sõbraga, kes on käinud seal potikus nendel Bombossa Brotherite, mis iganes... Bombossa Brothers! Nendel õue eventide, kus nad seda house'i tiksuvad. Mm-hmm. Ja siis tüüp ütles mingi töö, et potikus on full remont tehtud. Jah. Päriselt või? Jah, kõik on täiesti. Nagu väga kena. Pildik ei käi enam mingi naelaga kinni või? väga ilus on. Sa ei tunne äragi. Päriselt või? Tagahoov on siuke, et noh... Aga see, kus meil lava on, seal ei ole enam auke seinas või? Ei, see on. Ei, nad on hoidnud aga, ikkagi oma selle stiili. Kas setid on õues või? Ei, toas. Meil ühe korra tegime õues. Okay. Mulle meeldis siis jõgi. Aga... Mul oli soovend soov, sest vaata puud oli tees ja sai näinud osas inimesi. See mind häirib. Mulle meeldib näha inimesi. Eile näiteks, vaata esimene show, meil oli eile kaks suvetuuri, need lisa showd on. Esimene show oli jumala nice. Ja teise ajal, tead, mul tekis siuke... Kui ma ei näe publikut, siis mul on vastik olla. Mhm. Sest mul on selline tunne, et ma esineks nagu... Odeon või?
jaa , oota . liiga ere rambivalgus . jaa , aga noh , seda saaks siis vaata võib-olla nagu leevendada , kui publiku peale ka mingi väike valgus panna , onju , kas . aga lihtsalt mul tekib see , et vaata , ma ei tea , kas sina ütlesid see ükskord , et vaata see Simon ja Garfunkel . Võta võti . Nice. See Simon and Garfunkel , vaata see lugu , see Hello darkness my old friend mm , -hmm. et kas see on tegelikult nagu see , et ongi nagu tervitus sellele , vaata mm , -hmm. et nad ei näe publiku , noh , et sa esinedki vaata nagu tühjusesse . Et mul tekib alati see , et kui ma olen niimoodi , et ma ei näe nägusid või näen nagu lihtsalt mingi üli , noh , natukene peanuppe muidu ja siis kuuled mingit naeru , see tundub kuidagi selline mm , -hmm. ma ei tea , see ei tundu nii personaalne . Disconnect tekib kerge . kas tunned , oled kunagi mänginud Call of Duty esimest Black Opsi ? ei . ah , okei okay. . Kuulajatele , kes saavad aru , siis see , kui sa oled laval liiga ereda rambivalgusega , siis sul tekib see What are the numbers , Mason ? see tunne okay. , kus sulle lastakse valgust näkku ja . sest see minu arust on , aga osad teevad niimoodi , osadele meeldib , et nad ei näe isegi inimesi , vaata  ja aga ma ei mul ei suuda , sest mul tekib siuke mõnus tunne , kui ma näen inimeste nägusid , vahet ei ole . Kas... Odeonis siis , kui ma Odeonis host isin ja nagu host'ina on väga tähtis , et sa näed nagu , mida publik teeb kogu aeg , siis ma tegin niimoodi , et oli rambivalgus ja ma panin nokatsi nagu , mul oli nokats peas , panin nokatsi alla , nii et ma nägin neid ja see nagu veits aitas , aga oh mees , eile see viimane suvetuulikas taaskord aitäh kõigile , kes nagu on käinud . ülilahe on olnud jah . aga eile ma nagu close isin seda viimast Odeoni ja noh , panime Mussi , noh , hundi vaata , panime mängima ja tuli noh nagu Saltoga lavale ja siis ma tegingi ma tegin mingi 25 minta no, kus ma lihtsalt riffisin , tegin crowdwork ja noh , see nii hea tunne on vaata , et me oleme legit nii palju harjutanud ja noh , ei ole mitte mingisugustki pinget ega midagi , oledki täiesti hetkes kogu aeg publikuga , mõtled kogu aeg oma järgmise laini peale ja noh , ja siis oligi , kuigi noh , lõpupoole oli see , et ma sain nagu noh , aplausi ja neid hästi valjusid naere , sest et see crowdwork kujunes nagu väga naljakaks ja teed callback'e kogu aeg ja need alati landivad like crazy ja siis kumb sul rohkem meeldib , hea aplaus või nagu siuke hullult vali aplaus või siuke nagu räme hea naer ? Ma arvan , et räme hea naer on , oleneb kus ta nagu tuleb , kui ta tuleb su nagu nalja keskel ehk see aplaus võib sinu nagu taimingut natuke nussida et kui sa teed setup'i , tuleb mingi naljakas tag ja rahvas plaksutab , siis su see viimane punch , vaata noh , mõnikord on see , et sa pead üldse otsustama , et ma siis ei tee seda viimast punch'i et nüüd on õige aeg minna järgmise nalja juurde , sest muidu sa nagu nii , aga tuleme nüüd korra tagasi mu nalja juurde et kurat , vaata meid , räägime , kuidas aplausidega diilida , suffering from success . Kusjuures ma ei tunneks ennast väga mugavalt , kui sa räägid vaata setup itest ja punch idest vaata sest et inimesed ei saa aru . Kuigi setup on siis põhimõtteliselt see , mis sa pead nagu põhimõtteliselt , punchline on kõige olulisem osa , sest see on see osa , mis on naljakas mis siis nagu ja setup on kõik see , mis sa nagu põhimõtteliselt ütled selleks , et see asi , noh , et see lõpunaljakas ütlus siis nagu tabaks . ma sain mingi 2 aastat peale stand-up'i tegemist teada , mis asi on tag . Ja nagu siiamaani nagu inimesed käivad nagu vaatamas seda kõige nagu seda pinnapealsemat produkti , mis nagu stand-up'ist saab , vaata see , et Roger tegi seal selle nalja , vaata , aga tegelikult sinna sellele järgnes mingi ränk setup , mingi need tag'id ja see oli punch , aga siis , aga inimene saab ainult kätte sealt selle , mis see nagu millest ta aru sai , vaata . Setup , ülesehitus , punchline on kõik sõnad , mis on naljas on , viivad lööklauseni ja punchline on lööklause ja tag on nagu see lisa lööklause . Tag on lihtsalt mingi random sõna võib-olla , mis sa ütled vahepeal , vaata . ja noh , see on lihtsalt nagu alguse asi , kui sa alguses teed stand-up'i , siis tasub nagu ära õppida või proovida teha selliseid klassikalisi , noh nagu Jimmy Carri nalju . Jimmy Carri , noh , iga nali on väga-väga üli , noh , õpikunali , vaata , nagu setup ,
ehitan nalja üles ja siis kohe punch ja tag. Ja aga isegi kui sa oled nagu mingi storyteller koomik, noh, sa oled, Roger, sa oled nagu pure storyteller ja see ongi no, nagu... No mul on mõned bitid. Ja, aga noh, need mõni... bitid on nagu loo sisse peidetud. Ja. Need on ikkagi, need struktuurid on ikkagi olemas, need on lihtsalt nagu noh, peidetud mingi loo sisse, mis tõttu need üllatavad nagu veel rohkem. Aga noh, tasubki nagu need reeglid ära õppida, enne kui sa hakkad neid nagu murdma. See on noh, Roksil on laval oma nägu, nagu mulle meeldib see vaat, et üks, tal oli alguses peale oma presence. Üks Roks on see vend, kes siin nagu istub, aga teine Roks on see, kui ta saab mikri kätte ja ta on seal vaata. Ta annab seal, siis mul tuleb lihtsalt võimalus anda, okei? Okay? siis tuleb! Kui sa need minted järgi seal olen. Arva, Agroks läks asja ära vaata. Oota, ma käisin korra vetsus ja Tänil on nokats teist pidi. mis toimub? mis siin toimub? See nokats pöörleb. Kuule, aga tegelikult üks asi veel, niikaua kui ma siin saate külaline olen, me ei jõunud rääkida sellest võrdlusest minu ja sinu vahel, et me oleme sama inimene. Sest et mina ei ole sellega nõus. Ma ka mitte. Selle pärast, nagu ma räägin, Mikki ütles teie kohta, ma ei ole Mikkiga ka nõus. Sest et see on nii naljakas. Ma ei ole Mikkiga nõus. Aga kuula, mida Mikki ütles. Räägi. Saad aru, see Mikki pani teid üli hästi kontseptsiooni ära. Ta ütles niimoodi, et te olete selle sama mündi, sama külg. Okay, kus on? ja just see, et te mõlemad ei ole veel nõus ka. Ja te olete nii sarnased, et ei ole isegi erinevad. Kui keegi ütleb, et ma võin öelda üks kõik kelle kohta sama mündi, sama külg, mis siin andekat on? Ma võin öelda, et... ja Mikki sa fucking kiilakas häkk. ma võin öelda, et Mikki on Johnny Sin, sain teid väiksema riistaga, vaat. Või nagu... Johnny Sins. Mr. Proper. Ühesõnaga, nagu see on jällegi vaata see asi, et mingid asjad võibolla kuskil olukordades on kattunud või mingisugused, ma ei tea, mis asjad me oleme teinud ja siis tahetakse imeda sealt sellest vale pastakast välja. Okay. Nüüd on sama inimene vaata. Kuigi minu arust, mina ja Tän, meie loogikad on erinevad. Ma olen kõvasti teadlikum inimene. aga Tän arvab täpselt samamoodi. Ei, on ju. Kui mul lähevad trussikud katki, ma ostan uued, mitte ei kanna Sandri vanu. okei, selles osas te tõesti. Mul ei ole seda, et kui mul midagi ei ole või ma saan mingi pasaga hakkama, ma kas ostan uue või ma nagu teen selle asja korda vaata. Või nagu mul on autojuhi load, sul ei ole vaata. Okei, aga mina... Sa oled akadeemilisem inimene. Ja, siin on see, jah, sa oled akadeemilisem inimene. Kuidas mina arvan, et mina olen sinust parem? Sa oled tore inimene. Ma pean siin enda sõbraks. Aga praegune... Ma soovin, et ma saaks sama öelda sulle. Praegune vestlus ei peaks olema... Ei peaks keerdema selle ümber, kumb on kummast parem. Miks te erinete? Vaid praegune vestlust peaks... keerleme selle ümber, et mis on sinu plussid ja mis on sinu miinused, vaata. Mm. Et ma ei tule ütlema, et ma olen sinust parem. Ma ei ole seda öelnud, seda ütlesid sina praegu, hakkasid kõvatama südamest. Ma teen nalja. Ma tegin ka nalja. Jack and Jones, kus on ACK? Ma ei tea, ma olisin kaltsukas selle. No ilmselgelt. Sa arvad, et seal on midagi kaltsukast ostetada? No. Ei, aga üks asi, mis meil on küll ühist, on see, et meil on mõlemal jäme türa. Ma ei ole sinu oma näinud. Võta nüüd välja. Veits kontenti graffale. Neil on suur riist. Aga noh, lihtsalt... Ma ei teagi, noh, kindlasti... Elustiilid on sarnased. Aga noh, kas on... Sellest sa ei saa ju nagu vastu öelda. Te elustiilid on sarnased. See, kuidas te kulgete läbi? Mul on vesi. ei ole. Mul on vesi ja ta on õllega. No kus ma tean, et see vesi on tegelikult? Seal võib olla vabalt mingi kuradi toonik või midagi. Nuusuta. Ei taha nuusuta. Võibolla mingites olukordades me oleme kogemata käitunud samamoodi, aga me oleme täiesti erinevad inimesed. Oleme küll, ma näen ka nii. Kujuta ette, ütleme, et nagu Sandri õigus vaata. Ta helistab Tännile. Enne kui sa kellegi helistad, ma olen sellest sõpradega ka rääkinud, et nagu sul on iga nagu sõbraga eraldi maailm, vaata. Et kui Tän läheb siit nahhui, mul on Roksiga oma maailm. Kui Roks läheb siit nahhui, mul on Tänniga oma maailm. Ja kui mina lähen siit nahhui,
siis on nagu teil oma maailm , vaata yeah. . ja nüüd see , mis siin on kõikide asjade segu mm-hmm. . ütleme , et nüüd , kui Sander helistab , vaata , Tänile , tal käivad enne kõne mingid mõtted peast ära , ta tajub , millest ta saab rääkida ja kuidas ta saab rääkida ja mis maneeriga ta seda teeb . ei , ma harjutan enne . Sander helistab sulle , sa ei saa harjutada seda , et Sander sulle helistab , sa ei tea , kuna ta sulle helistab . ta on kogu aeg valmis . ma olen kogu aeg valmis . ma käin open mic idel vestlusi harjutamas . Ja nüüd, kui Sander helistab mulle , vaata , siis tal käivad üldse teistsugused mõtted peast läbi võrreldes sellega enne seda , kui ta Tänile helistas . Järelikult me ei ole samad inimesed . ei ole kindlasti . okei , väga tugev argument , aga mina ütlen , minul jääb siuke mulje onju , nagu te oleksite salaja . sina , Miki , te kõik , te tahate , et me oleks sama inimene . täpselt . aga mina ütlen seda , et mul on selline mulje , nagu teil oleksite salaja Siiami kaksikud ja te käisite opil ära ja nüüd te hullult tahate olla erinevad inimesed . me sündisime munnipidi koos . jaa . aga mulle jäi suurem tükk . ma arvan , et see on perfektne koht , kus lõpetada . see on väga mõnus koht , kus lõpetada . sõber on . kuule , suur aitäh , et sa tulid , Tauri , sitaks lahe . Thanks , et ma tulla sain . Sorry , et säritasid . Sorry , et säritasid . aga ei , kindlasti tuled tulevikus veel ja üli fun oli . Jep. Toi. Miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Miks magan jälle?